Hapang swlaijago phiyaba Tiprasarokni kwpal birman swlaijakliya, abo haino koktwma kasui phaikha Simna Bidhan Sabha ni bisingo khopjak Matia amchaio. Lama kaham kwrwi wngmani bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha dal bidal jwngjal. Phiyaba hapangni bwkhaktwi mungsa saktharmung naharjakliya. Amchaini lukurokni sanmung patimungno twiwi dakti dakti saktharmung naharjaknani bagwi. Emne bisi bosor romwi norok o lama twi thanglaisu khai tong? Je achai phaimani aphuru simi no iko mwtwi agi teibo tongmani tak teisa wngkha tabuk, iko chwng para chukti no khailaio, kun phuru nok khoroksa ongkholaiwi, hwnkhe kun kun phuru bai iko rang rok tisawi bithi rok sarlai amtwi khe cholai tonglai ta. Emne tabuk to lama bo bolong tabuk sakham nok rok thana khai nokni o kamini lukurok, o kamini takhuk bukhuk song tabuk je kunu somoyo delivery wngthung, sak hamya wngthung, hotuk satuk lama kwrwi. Bo lama twi borok thangnai, bo wngkha twi borok wngkha nai. Agi to yang twi no wayang rok bai bal tang laio, o lama twi no. Tabuk to belai no hamya. Hwnkhe watwi ni jora khe teibo kosto. Twi rok tor tongo, hwnkhe iko thangmaya, bazar thangmaya, school o thangmaya, cherai rok onek osubida wng tongo. Hwnkhe amtwi tight khe cholai ta, hwnkhe hamya chaya phuru hwnkhe wayang rok bai balwi pale mole khe parma khalio ta. Emni tabuk rwngnok rogo porinani, tabuk rwngnogo thangnani, cherai rok yang o lama twi thangnani. Thangdi thangdi no bongni dress rok sitrawi thangna, harpek nangjak, twi nangjak. O bisisno rwksawi nongni o amchaini MDC no tam kwchana muchung. Phainai phina bagwi. MD sir no ang kwchana muchungo, MDC tei MLA no, chini yang lama tak phano wngya kho, kaham khe wngya kho, himani tao paya kho, vote khe chwng rwlaini tongo himano, thango phaio ADC, chini ADC no narwknai hinwi chwng rwlaini tongo. Hinkhe tak phano lama paya kho, bongno ang koinai kisa phaiwi naiwi thangpai do, cherai rok school pornani plus chwng bazar thanglaisu khainani, chwng photo office thangnani, belai osubida, watwi hinkhe actually pura off se wng thango, cherai rok kisa twi torkhe thangmaya wng thango, hinkhe sarbwswk gari khe cholai manai mo hai ta. Nini mung sagra de, takhukni mung. Ani mung sa nangnai ta. Nini mung sagra de. Ani mung khe Krishna Debbarma. O kaimni mung? Matiabari. Matiabari. Bo block ni bisi? Balobon bisi. Bo block? Hejamara block. Noni o amchaini MLA, MDC sabo? MDC hinkhe to Rabindra sir, MLA hinkhe Biswaketu sir.